Lqwat lmuslaḥa tageldant tga yan sbiṭar itmuttun g udɣar n Tafngult, tafad yili uḍfar n midden imttursen zzelzal n lḥuz. Sbiṭar-ad ittugen cigan n twuriwin n ujjuji g llan iftaḥen, imci s digs lfarmasyanat, zzyad txfya n lmuxtabar. Igan dan farugar d Lḥusin Buzit. Tizi-ad lla ɣilad ammas lguddam usegnaf neɣd lmustacfa lɛeskari lmaydani lli skren isardasen n tgellidt neɣd lquwat lmusallaḥa lmalakiya. Ɣid ar gis ntafa mas gis llan tugt n taxaṣṣuṣat lli kullu d-sɣawsan imezdaɣ n Dimugas lli ttutn ɣ ammas umdud iwakal-ad yeggran liqlim Lḥawz, Trudant dakan d Cicawa. Illa ɣid lmurkab ljiraḥi bahra imqurn, illa gis igzzayn, illa gis awd laboratoire, ɣikan awd d isafar, tugt n midden lli ttagasn ad d-iddan ɣ ammas n tseggiwin-ad lli ssutlen i Tfngult, afad ad asn-tṣiḥi lfayt usegnaf-ad lli skren isardasen n tgeldit. Ɣid rẓiɣ gis, iḍr fell-i dduli. Yan uklib d yan uẓru. Ar ukan cetta imensi. Sfel sa tmuqqul tigemmar titti. Asiɣ d aḥecmi, xnawt d aḥecmi, ihut fell-i yan uẓru. Yusi ɣufus. Asiɣ d aḥecmi, nnas i tmɣart, asi taḥecmit an tusit neffuɣ. Neffuɣ s berra, s asfid xi ila nebba ulan tadart tga taɣuyit. Lliɣ negguz naf nulan tni tigemmi tcettit kullu. Yaḍ Rebbi neqqen. Kra n lɛaila n ultma ay mmut. Ay ddas n urgaz-nnes. Aḍwar icettit. Salam ɛlikum. Aḍwar usugis li kan tgemmi bid. Aḍwar icettit ɛla gddu. Medden Allah ɛemmer hada. Skren ɛamaliyat, thellan gigi kulci. Ur yesxeṣṣan walu. Tugt n twuri ad ittuskaren ɣ usegnaf-ad, lfayt-nnes tɛumma yakk kullu ma d sers isɣawsan ɣ imugas n umdud iwakal lli yutn liqlim n Trudant. Gis tugt n isafaren ɣikan d laboratoire ay lli skecmen tumert iggutn s ulawen n imezdaɣ n tseggiwin-ad. Thellan gignex, Allah yerḥem walidin, nucka ddarsen, Allah yerḥem walidin, thellan gignex s tasmiwin, ddwa, kullec. Gan-iyi ssiru, gan-iyi ɣid n tansyu, si ladwar. Awa, Allah yerḥem walidin, ad ten-iɛawen Rebbi. Tawuri ifulkin ay ittuskaren ɣ usegnaf-ad lli d nit yuckan ɣ uzemz-nnes, azemz lli ɣ sɣawsan imezdaɣ n liqlim Lḥewz ɣikan d laqalim kullu lli yut zzelzal ɣ iga liqlim n Trudant d liqlim n Cicawa d Warzazat. Tirmit taxatart ad illan dar lquwwat lmusallaḥa lmalakiya ɣ wanaw-ad n twuriwin. Tawuri igan tiwanaw.